Welcome back to my channel. Hnub no no ces yuav los zaum tham hais tias ua ntej koj tuaj yuav txiv txawv teb chaws na yom, es koj cov ntaub ntawv koj ho yuav khiav daim ntaub ntawv sib yuav na, koj yuav khiav li cas thiab nws yuav muaj pes tsawg step. Hnub no kuv yuav los zaum tham qhia na. Kuv yuav tham raws kuv qhov experience na, vim rau qhov tias kuv yuav txiv hom neeg Suav no ces kuv yuav tham kuv qhov experience hais tias kuv khiav kuv cov ntaub ntawv ne nws ho nyuaj npaum li cas yom. Thaum kuv yuav kuv tus txiv kiag ces kuv yeej tsis paub khiav kuv cov ntaub cov ntawv thiab na. Nug leej twg los tus twg los tus tsis paub li ces kuv tsis paub tej lab qhab tos tej lab step na yom. Ces ua mus ua los nrhiav mus nrhiav los ces thaum kawg mam li ho nrhiav tau hais tias o, tiag tiag yuav txiv txawv teb chaws ntaub ntawv no ces nws khiav txawv tsis deb lwm lub teb chaws thiab xwb yom. Qhov thib ib tshaj plaws ces kom nws mus raws koj qhov culture ua ntej na, xws li tias neb sib yuav thov niam thov txiv raws kev raws cai hauv vaj hauv tsev tag lawm no ces koj mam li mus rau next step hais tias, next step koj khiav koj cov ntaub cov ntawv nyob rau ob lub teb chaws na yom. Xws li example li kuv tus kheej, kuv yuav kuv tus txiv nyob rau Nplog teb no no ces wb thov raws kev raws cai ib yam Hmoob na yom. Thov tag li ntawd lawm no ces wb yuav los rau hauv nroog Nab Qhos Luam Viam Cas. Nab Qhos Luam Viam Cas no ces nws yog cus cus xum luam uas khiav cov ntaub cov ntawv uas wb sib yuav no no na yom. Txhua txhua lub teb chaws koj yuav hom txiv dab tsi nyob rau French, Vietnam, Thailand, anywhere los yog Suav teb na, koj mus yuav tib qho ê kas xas no nyob hauv hoo kas pov khoo Nab Qhos Luam na yom. Koj yog neeg Nab Qhos Luam Viam Cas no ces koj pes yuav koj cov ntaub cov ntawv nyob rau hauv hoo kas pov khoo Nab Qhos Luam Viam Cas. Ho yog hais tias koj yog neeg taaj kheem na yom, xws li nyob Xeev Khuam, Luam Phaj Npaas, Ub Dum Xais, Npaj Kaub, los yog li no ces koj tau mus yuav nyob hauv hoo kas pov khoo kheem na yom. Ib yam nyob rau txhua txhua lub nroog ces nws tsis zoo ib yam na yom. Lawv yuav muaj ib daim baj form qhia rau koj hais tias koj yuav txiv txawv teb chaws koj tau npaj koj cov ntaub ntawv li cas, koj yuav mus phaj pes tsawg kas xuas, koj yuav mus phaj pes tsawg phaj nej, koj yuav phaj pes tsawg lub moos lub kheem, lawv yuav qhia laj iaj na. Xws li kuv tus kheej kiag no ces kuv daim xa mas nus qhuas nyob rau Nab Qhos Luam Viam Cas yom. Ces kuv khiav kuv cov ntaub ntawv no no ces nyob rau hauv Nab Qhos Luam Viam Cas. Xws li kuv mus yuav daim baj form no ces nyob rau hauv hoo kas pov khoo Nab Qhos Luam Viam Cas, xws li nws nyob puab ze ntawm taj laj khuam dis taj laj xauj na yom. Nws nyob nram qab kiag pas tus xais lub hoo kas ntawd na. Yog leej twg tsis paub los yog li cas ntawd ces pes nug nyob rau thaum ntawd xwb ces lawv yuav qhia tias hoo kas pov khoo Nab Qhos Luam Viam Cas nyob qhov twg lawv yuav qhia koj. Baj form yuav txiv neeg txawv teb chaws no ces lawv yuav qhia koj thiab na hais tias koj tus txiv nws yog neeg hom teb chaws dab tsi no ces lawv yuav muaj any kind of a cov baj form no na. So koj pes yuav tau daim baj form no lawm no ces lawv yuav muab, lawv yuav sau cov lib lais kas hais tias ok, koj yuav neeg txawv teb chaws no koj tau npaj dab tsi dab tsi dab tsi dab tsi dab tsi, nws yuav muaj paj maj li 15 los 16 yam na yom. Ces tom qab ntawd ces lawv yuav neb nam tus muag ê kas xas baj form no rau koj ces nws yuav qhia koj hais tias koj yog tus neeg, xws mus tias koj tus txiv yuav tuaj nyob Nplog teb koj yuav khiav ntaub ntawv li cas, ho koj yuav mus nyob txawv teb chaws koj yuav npaj koj cov ntaub ntawv zoo li cas. Ok, xws li hais tias yog tias koj txiav txim siab hais tias koj tuaj yuav koj tus txiv, koj tuaj nrog koj tus txiv nyob rau txawv teb chaws no ces koj cov ntaub ntawv no ces nws khiav txawv na. Ho yog tias muaj ib txhia ces lawv tus txiv kuj txiav txim siab mus nrog lawv nyob rau nram Nplog teb na yom, ces nws cov ntaub ntawv nws khiav sib txawv yom, tab sis mas tej lab phaj nej uas koj pes phaj no ces yeej zoo ib yam na. Kuv yuav muab kuv qhov, kuv khiav ntaub ntawv example xws li tias kuv tuaj nrog kuv tus txiv nyob nyob rau Suav teb na yom. Kuv yuav muab tej lab lib lais kas yuav coj los qhia rau sawv daws tias koj tau npaj dab tsi thiab na yom. Xws li kuv tus kheej no no ces yam thib ib ces yuav tsum yog passport, npaj pab cam tua, xa mas nus qhua, copy na. Tag li ntawd ces nws yuav muaj daim npais ceeb xoj, npais ceeb thoj, nws yuav muaj npais ceeb xab xim, ces npais ceeb xab xim tag lawm no ces nws yuav muaj koj kiau kab xi vaj paj vaj nyoj yom, ces nws yuav muaj npais yeeb ywb thij yus ub no nyob rau hauv thiab na yom. Los rau hais tias tog tub na yom, faj zaub npaj lawv yuav khiav dab tsi thiab, nws kuj tsis txawv deb thiab yom. Xws li tias kuv tus txiv nws nyob rau tom Suav teb no ces nws tau khiav dab tsi, ib nws tau khiav no ces nws copy nws daim npat paj cam tua xam mas nus qhua nrog rau nws daim passport copy. Tag li ntawd ces nws yuav muaj daim npai ceeb xoj yom. Npai ceeb xoj no no ces lus Suav hu tias tan seem tsooj ming su yom. Tag li ntawd los no ces nws yuav muaj daim npai ceeb thoj, npai ceeb thoj lus Suav hais tias vuv faj ntxuj tsooj ming yom. Tag li ntawd no ces nws yuav muaj daim npai ceeb xab xim na yom. Npai ceeb xab xim no ces nim kaj zeev sau zuj yom, yog yuav hais tias npai ceeb xab xim no ces koj qhov lais kas, koj qhov lais ham ntawm koj tus kheej tej lab dwm, ces koj yuav tsum muaj cov no tag. Ces nws yuav los rau hais tias daim no yog daim tseem ceeb heev yom. Paum tseej pas laus ua nws hais txwv xooj huis kuav, ces daim ntawd no ces lawv hais tias koj yuav tsum sau ib daim npai pab tib nyas, lus Nplog hais yom, daim npai pab tib nyas es kos las nis tias muaj problem rau tus ntxhais koj coj tuaj nrog nyob, nyob rau lub teb chaws Suav no, thaum kawg koj yuav xa nws rov qab mus rau nws lub teb chaws rau nws niam nws txiv na yom. Koj tus txiv no ces nyob rau faj es txiv neej koj tus txiv no ces nws tau sau daim ntawv no duas nws tus kheej nws sau ees xwb yom. Daim ntawv no mas nws yog faj xais lawv tau has pab kas koj na yom, vim qhov koj coj tus neeg no tuaj nyob rau lub teb chaws Suav no lawm no ces koj yuav tsum tau muaj ib daim ntawv uas has pab kas li ntawd yom. Tas li ntawd los lawm no ces nws yuav muaj daim xi vaj paj vaj nyoj yom, ces xi vaj paj vaj nyoj no ces lawv lus Suav hais tias kaj zeev xij xib no na yom. Nyob rau hauv ces koj hauj lwm qhov twg, koj cov npawb thua, koj niam koj txiv, kos las nis muaj dab tsi emergency lawv yuav hu rau leej twg lawv kuj nug thuaj pais li no thiab. Tab sis cov kuv hais los no ces tib co tseem tseem ceeb xwb yom. Nyob rau daim npaj form koj pab yuav nyob rau hauv lub hoob kas pov khoo nab qhoos luam no ces lawv yuav qhia hais tias koj yuav mus phaj phaj nej dab tsi, lawv yuav sau ntawv Nplog rau tias ib koj khiav tag lawm koj yuav nqa koj daim ntawv no mus phaj phaj nej dab tsi, mus kaj xuam dab tsi, mus phaj ntev npaum li cas lawv mam li xees lawv koj daim ntawv no rau koj yom. Tag nrho khiav cov ntaub cov ntawv sib yuav raws li kuv khiav no yuav tsum tau siv sij hawm los yog take time ob lub xyoos. Yog koj yuav txiv Suav na, khiav ntaub ntawv nram Nplog tuaj rau Suav teb no, koj tus txiv nyob rau Suav teb no los nws tau khiav cov pem nyob Suav teb no mas mus rau nram Nplog thiab no ces nws take time yog ob lub xyoos. Ces yog tias koj yuav yuav ib tug txiv txawv teb chaws los yog txiv Suav, raws li kuv paub yom, nyob rau Meskas teb xws li kuv ob peb tug xib xwm lawv yeej yuav txiv Hmoob Meskas yom, ces lawv cov ntaub cov ntawv lawv yeej khiav, lawv yeej take time li ib lub xyoos ntau has rau ob lub xyoos na lawv thiaj li tau pais Meskas. Xws li Suav teb no los kuj ib yam thiab, raws li kuv khiav kuv yuav kuv tus txiv no yom, kuv khiav kuv cov ntawv no ces nws siv sij hawm li ob lub xyoos na uas koj thiaj li khiav tau koj daim ntawv. Tias nyob rau Suav teb koj tus txiv tau khiav, Nplog teb koj tsis tau khiav, koj khiav ob sab tib si na. Xws li Suav teb no, xws li kuv tus txiv nws pab koj nws cov ej kas xas ib yam pas tas kuv muab ua ib qho lib los tag na yom. Tas li ntawd nws yuav tsum pais phaj phaj nej dab tsi, kaj xuam dab tsi, mws dab tsi, kheem dab tsi, thaum kawg nws mam los rau xab thas thuj, ok. Nyob rau Nplog teb los ib yam, kuv no ces kuv tau nqa kuv tus txiv cov ej kas xas npaj form uas nws khiav nyob rau Suav teb no cov original, cov es nws toob xab npam na yom, mus rau Nplog teb, ces kuv mam muab kuv cov ej kas xas uas yog toob xab npam mam li mus phaj phaj nej kaj xuam, mam li phaj mws phaj kheem, ces mam rau los rau xab thas thuj na. Xab thas thuj no ces nws yog qhov chaw kawg nkaus uas lawv yuav xaiv, lawv yuav xees nej ob lub, nws cab kas rau nej ob tog na yom, hais tias nej ob leeg no yog ob lub teb chaws nej sib yuav ua ke lawm no ces yuav tsum mus phaj xab thas thuj. Ntaub ntawv xws li tus txaub xaus no ces yuav tuaj phaj xab thas thuj Laus pab tsam txiv, xws li kuv no ces nyob rau nab qhoos luam Pab Keej, ok. Kuv tus txiv no ces nws yuav tsum tau mus phaj xab thas thuj Tsim pab tsam Laus. Xws li hais yooj yooj yim hais tias kuv yuav tsum tuaj phaj Laus embassy nyob rau Suav teb, ho kuv tus txiv yuav tsum mus phaj rau Chinese embassy nyob rau Laos na yom. Lawv yuav tsum cab ob lub kas, lawv yuav tsum pom zoo rau wb ob leeg lawm, wb thiaj li mam nqa tau daim ntawv. Xws li daim ntawv no nws yog dab tsi, thaum kawg no ces lawv yuav muab koj cov ntaub ntawv sau mus cia tas na. Sau pais cia tag ntawd ces lawv yuav cia ob daim rau koj xwb. Ob daim no ces nws yog hais tias bài chánh số na yom. Xws li hais tias lus Suav no ces lawv hais tias 單身證明書, xws li nej ob leeg ob daim os, kuv daim no ces yog khiav nram Nplog tuaj, kuv tus txiv daim no ces khiav pem Suav tuaj, nws daim no ces yuav phaj xab thas thuj Suav lawv cab kam, kuv daim no ces yuav phaj xab thas thuj Nplog lawv cab kam nyob rau Suav teb. Tag li ntawd los mas muab ob daim ntawv no rau neb ob leeg yom. Tom qab neb ob leeg tau daim ntawv no lawm neb mam li mus rau xav. Xws li hais tias xav no ces seb koj tus txiv nws yog tus neeg nyob rau lub nroog, lub khuem, lub moos twg nyob rau Suav teb na. Example xws li kuv tus txiv no ces nws yog tus neeg nyob rau qaum teb yom. Ces tom qab wb nqa tau ob daim bài chánh số no tas, ces wb mam li pais nqa wb daim ntawv sib yuav nyob rau hauv xav na. Thaum neb koj muaj ob daim ntawv, koj pais nqa daim ntawv sib yuav no ces nws ceev heev li xwb, nws yooj yim heev, nws siv take time li twb tsis txog 10 minutes na yom, ces lawv twb ntaus daim ntawv ntawd tawm los rau neb. Ces ib leeg ib daim yom, lawv yuav muab ua ob daim na, ib leeg ib daim xws li kuv tus txiv wb pais nqa wb daim ntawv sib yuav na yom. Ces tas after li ntawd lawm no ces los no ces koj thiaj li muaj cai khiav visa nyob rau Suav teb na. Tsum khiav koj yuav tsum tau koj qhov visa xws li hais tias visa no ces koj 5 lub xyoos xwb na, ok. Koj tau koj daim ntawv sib yuav tag lawm no ces koj mam li tuaj khiav koj qhov visa. Ho nram Nplog no nws yuav txawv mus rau teb chaws Amelikas hais tias yog koj yog neeg Nplog koj tuaj nyob rau Suav teb koj xam maj tuaj tau nyob tau na, tab sis koj tuaj nyob tau daim visa travel xws li ib lub hlis xwb. Koj yuav nyob tsis tau ntev sab ntawd, ces koj yuav rov qab tau mus Nplog teb mus toj visa koj mam rov qab tau tuaj Suav teb dua ces nws very difficult, nws nyuab nyuab rau koj na yom. Ces kuv thiaj hais recommend hais tias yog koj yuav yuav txiv Suav, txiv los yog neeg Suav no ces please khiav koj daim ntawv sib yuav ntej, nws yuav tsis nyuab rau koj qhov visa, nws yuav tsis nyuab rau koj mus yug me nyuam, thiab nws yuav tsis nyuab rau qhov tias tom ntej 5 lub xyoos koj take time 5 lub xyoos ntawd koj yuav tau lawv daim ID. Xws li lawv daim ID no ces hais lus Nplog hais tias บัตรประจำตัว na yom. Yog koj tau lawv daim บัตรประจำตัว lawm ces koj tsis need visa lawm na. Lawv tso koj nyob rau lawv lub teb chaws li 5 lub xyoos xwb ces lawv yuav ua ib daim บัตรประจำตัว zoo li yam neeg Suav es rau koj siv lawm xwb. Ces nws kuj yog ib qho hais tias education los yog information kuv xav muab share rau cov noob noob ua ntej nej tuaj yuav txiv nyob rau Suav teb yom, hais tias nej yuav tsum paub dab tsi thiab nej ho khiav ntaub khiav ntawv ho yuav tsum npaj li cas thiab tuaj txog nyob rau Suav teb no ne, yus ho nqa puas laib visa txog ntawm Suav teb no kev tuaj yug me nyuam yom. Kuv xav muab share rau daim video no tab sis mas kuv daim video no ces hais tham lus ntev dhau ces ntshai tsam ib pliag nej ho sawv daws ho tsis xav mloog tag yom. Es kev tuaj yug me nyuam nyob rau Suav teb no ho siv nyiaj ntau npaum li cas thiab koj yog tus neeg txawv teb chaws no, koj tuaj nyob Suav teb no koj need lawv need koj dab tsi information ua ntej koj mus yug me nyuam thiab koj yug me nyuam ne lawv ho take care koj zoo npaum li cas yom. Nyob rau next video no ces kuv yuav los tham rau sawv daws mloog ntxiv na hais tias nws yuav muaj dab tsi thiab kev yug me nyuam nyob rau Suav teb nws ho yuav zoo li cas, kuv yuav los tham txog kuv qhov experience rau peb sawv daws tau mloog na. Ces daim video no ces kuv muab coj los tham xaus li no rau peb sawv daws tau mloog yom, rau cov fan fan nej tau mloog. Es ua tsaug rau nej pab follow thiab ua tsaug rau nej pab tiv tam kuv qhov channel no na. Peb mam sib ntsib dua next video, hnub no no ces bye bye.